Lalabas ko siya para umihi. Or magpo. Umihi. Yan. Good girl. Good girl, my baby. Yan, oh. Napupupo siguro. Pupo ka. Ayaw. Okay, come. Go in. Ika na. Pasok na. Go inside. Stevie. Come on. Come on, baby. Good girl. Dahil good girl, syempre. Syempre, tingnan mo yung basahan ginawa mo. Eh, tricks na naman daw. Lalo na kasi akit. So, just wait. Sit down. Sit. Tingin tayo. Kaya ko yung matigas na. Dahil hindi para sa'yo yan siya. Ay! Magagawa. Tigas kasi itong mga to. Hindi to advisable. Advisable sa isang papel. Katulad mo. Anak ko hindi na makahintay. Hindi na makahintay. Oh, sit. Sweet. Good girl. Yan. Good girl kasi dahil umihi siya sa labas. Okay, enough. It's my turn. I eat also. Okay, good girl. So, sleep.